Noticia Nacional. Department of Interior and Local Government ya anuncia este día que no hay registra incidente de quema na entero país durante el holiday season que relatado na reventador o firecracker. Esta según el primera vez y eso sucede desde establecer con el agencia del Bureau of Fire Protection. El firecracker-related injuries también, según ya van a 85% comparando del pasado año donde 50 personas lang según el es herido por causa na reventador desde diciembre 21 hasta enero 1, 2021 compara na datos del 340 del diciembre 2019. Por causa con este, si DILG Secretary Eduardo Año takomenda con el esfuerzo del BFP, PNP, Local Government Units y DOH, lo mismo na cooperación del público por el grande acontecimiento. Mientras tanto, na ciudad de Zamboanga, el ZCPO ya confisca diferentes clases de reventador y pyrotechnic devices, incluido boga y homemade cannon a mediante la celebración del Año Nuevo, donde incluido aquí amo al 33 fountain, 39 trompillo, 212 packs de sparklers, 45 mabuhay luces, 4 Apollo Silver y 4 boga. El confiscación ya viene después el alcalde Ben Climaco ordena con el autoridad para el estricto implementación del firecracker ban base na Ordinance 431 que aproba después del Zamboanga Siege del 2013. Además, montón también mga motorista el con quien llaman issue citation tickets después usa estos el alboroto muffler.